قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما قدمت من ذنبه. اتق النار ولو بشق تمرة. اتق الله حيثما كنت. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sidang jamaah Isya yang sama-sama dirahmati, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dan marilah kita memperbanyak salawat kepada Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba' alhamdulillah, ri anne bangngia, niijaki napasibuntulu' Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu nikanaya bulang mala'biri', bulang yang penuh rahmah, bulang yang penuh berkah, bulang yang penuh ampunan. Mudah-mudahan ikatte ngaseng anne niaka hadir, niaki anggappa ampunanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati, berbicara tentang syukur, anjo nikanaya sukkuru' mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan sekedar ucapan. Punna ucapanja, ia ngasenna taua mampui naucapkang alhamdulillah. Ia ngasenna antu taua mampu ngasengji angkanaya alhamdulillah. Tetapi anjo nikanaya sukkuru' mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala bukan sekedar ucapan, melainkan nia' panjo pembuktianna nikanaya sukkuru' mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu nikanaya ibadah. Jari, kesempurnaanna anjo sukkurutta mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau sukku' mintu sukkuru'na se'rea ata mange ri Karaenna, punna nia'ja allaksanakang passuroang alliliang pappisangka. Jari, tea' maki' rong kanai nia' sukkurutta mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna tenaja nakiero' allaksanakang ibadah. Punna battu pakkio'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala mae sujju' atau mae nyomba, nampa kipariboko tolija, tena naero' kibattui pakkio'na Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenapa anjo sumpaeng nata'rekeng sukkurutta mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, anjo nikanaya sukkuru' mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nia'pa pembuktianna. Tea' maki' rong kanai nia' sukkurutta mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna narapiki anne bulang rumallanga, na tena jaki ero' appuasa, tena jaki ero' attarawe', tenapa antu nasukku' sukkurutta mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna kiluang janne passuroanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala ri bulang rumallang. Tea tomma kupoeng kanai sukkuruki mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sukku'mi sukkurutta mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna tena tongki ero' assidakka. Kasukkukanna anjo se'rea ata niaka nisare ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nikma' harta, enta najai, enta nasike'de', nampa nia'ja tuli assidakka mange ri seppe'-seppe'na atau mange ri tempat-tempat ibadaya. Harta, jabatan, pangkat, dan kedudukan, semua akan kita tinggalkan Kecuali punna nasareki pa'barang-barangang Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nampa nia' jaki passidakkang, nia' jaki ulurkang tananta mae ri pakir-pakir missinga untu' ambantui iamintu ma'nassa hartata akkulle nierang lingka ri anja. Alhamdulillah. Ri anne bulanga napatului Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala nikanaya bulang Rumallang. Untuk apa? Untuk mendidik kita. Karena kenapa? Anne nikanaya bulang Rumallang napatului Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala untuk angngajarakki. Salah satu hadis mengatakan bahwa nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ramadan itu adalah madrasah atau bulan pendidikan. Apa ero' nididi' anrinni? Iamintu atinta, kalbuta, agar mampu memiliki kalbu yang salim, kalbu yang selamat, atau hati yang selamat. Karena kenapa? Anjo nikanaya ati, bedai kedudukanna antu ri bulang Rumallanga siagang ri pantaranna bulang Rumallanga. Jari antu atia, beda intu punna ta'rapi antama ri bulang Rumallanga siagang ri pantaranna bulang Rumallanga. Boleh jadi, ri pantaranna anjo bulang Rumallanga, nia' amballaki nikanaya qalbul mait. Apa anjo nikana qalbul mait? Mate atinna, tidak peka, tidak merasakan. Tena naissengi kana apa anjo ri sekelilinna. Punna pantaranna bulang Rumallanga, berpotensiki memiliki qalbul mait. Nia'ji atinta engka tena kipilangngeri pakkio'na Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala untu' mange sujju', anynyomba ri Karaenga. Boleh jadi begitu. Nia' tolinta, nia' pallangngeretta, tapi mate. Matinya hati itu, nilangngereki anjo pakkio'na Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, natenaja sampanta, natena tongki battui pakkio'na Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala untu' anynyomba ri Karaeng. Tuli manja mata. Tena tongki peka angkanaya nia' anjo tu cipuru' ri ampi' ballatta, misalna tu sanna' paralluna, nakikkulle mangkaja assare sesuatu bantuang, natena tongki kana-kana. Boleh jadi begitu. Nia' anjo ri seppe'-seppe' ballatta butuh sikali bantuang, tapi nicini'-ciniki, karena memang hati itu mati, tidak peka kepada keadaan di sekelilingnya. Jari, iami anne nipaturung Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala bulang Rumallanga untuk mendidik itu, untuk mendidik kalbu kita, hati kita, agar kembali untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati yang kedua, ada hati yang namanya qalbul marid. Apa anjo nikana qalbul marid? Kalbu yang sakit, pa'risiki nyawaya. Kereang anjo nikana pa'risi nyawa? Niaki rasa sombonga ri ia, niaki tampoa ri ia, naanggap entengi paranna tau. Punna anggappa taua kebahagiaan ampi' balla'na, birisiki nacini'. Iami nikana qalbul marid. Dan semua orang itu berpotensi dijangkiti qalbul marid. Punna tena nabaji' tappatta mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, angkanaya anjo nikanaya pappilalle anu le'ba' naatoro' Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, punna anggappa anjo tetanggata di pappinyamang atau pappilalle battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, jangan sampai kita iri hati. Karena memang rezekina taua, antu nikanaya rezeki, anu le'ba' naatur Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, iami nikanaya qalbun marid, sanna' bahayana ri katte, ka sanna' lomo-lomona terjangkit mae ri katte. Iaminne napakasingara' Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Mereka itu punya sakit hati dan akan kutambah sakit hatinya. Punna nia'ki pa'risi' nyawaya, punna anggappa tau kebahagiaan, tambah pa'risi' natambai tu garrinta Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah tarawih yang sama-sama dirahmati. Yang ketiga, nia' nikana qalbun salim. Qalbun salim itu adalah kalbu yang selamat. Ikatte ngaseng anne nataba kalbu yang selamat. Karena ngapai? Rellaki ampilari massing ballang-ballatta, massing aktivitasta, kibattu ri tampaka untu' anynyomba mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, allengkapi puasata ri bulang Rumallanga, karena kesempurnaan ibadah puasa itu ketika kita ini bertarwih atau melaksanakan qiyamul lail. Jari teai tu pa'belo-belo nikanaya attarawe, teai pa'borro-borroang, teai ero' nikana, tetapi kesempurnaanna nikanaya puasata. Najanjiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satu hadis, mungkin beberapa malam yang lalu kita dengar, tetapi anne bangngia kubaurangngangki ammotere', angkanaya iapanjo nasempurna punna nia' taraweta. Nampa nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Inai-nai tau appuasa ri allona, nampa sambayang lantang bangngija atau qiyamul lail atau tarawih, nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ghufira lahu ma qaddamat min dzambi." Digarisbawahi, iapa nakkulle anggappa ampunanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala sesuai hadis ini, punna nia' taraweta. Jari teai tu pa'belo-belo injo tarawea. Punna eroki anggappa ampunanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, taraweki. Karena pasambi inni Rasulullah. Punna nia'ja tarawena, punna nia'ja sambayang lantang bangngina, napammopporangki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah tarwih yang sama-sama dirahmati, sebagai kesimpulan daripada ceramah Ramadan ini, wajakki sari'battangku rini julu agamaku, bija pammanakangku, angkanaya maeki nakipakajai amalanta atau gau' bajitta ilalanna anne bulang Rumallanga. Angngapa nakukana? Karena saba' nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqillah haitsuma kunta." Bertakwalah kamu, mallakko mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam keadaan apapun. Di sini tidak memilih tempat, tidak memilih waktu, di mana pun. Malla' lalaki mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena angkana ilalannaji bulang Rumallanga anne nania' mallatta tuli laksanakan ibadah. Punna pantaranna ri bulang Rumallanga, kiduduang misi passuroanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jai tau kammanjo. Punna narapi' bulang Rumallang, alhamdulillah. Pore tannang songko'na, pore bida'na, pore pakalu'na talakkona. Tetapi punna assulu'mo ri bulang Rumallanga, iaminjo sumpaeng naboli' le'ba'ji injo songko'na, naboliki talakkona, nampa motereki kebiasaanna. Nauzubillah, summa nauzubillah. Iaminne ma'nana hadiska, bertakwalah kamu, apapun keadaannya, maksudna injo, tena angkana bulang Rumallang bisa namparajengki ibadah. Iya, jari sipappakainga' injo ri katte. Manna ri pantaranna injo bulang Rumallang dianjurkangi taua rajin ibadah. Sampunna anne hadiska, inai-nai tau a'gau' baji'. Nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perbuatan baik itu mampu menutupi kesalahan-kesalahan yang telah kita lakukan. Iaminjo nanianjurkang taua appakajai amalang ri bulang Rumallanga, karena nai langngissengi 11 bulan yang lalu, jai injo mae dosata le'baki pappanggaukangang natena kisadari. Kisadari atau tena kisadari, punna narapi'mi bulang Rumallang, nakipakajai amalanta, termasuk bacaan Qur'anta. Mudah-mudahan kita berharap semua anjo bacaan Qur'anta mampuji natongkoki injo dosa-dosata 11 bulan yang lalu. Mampuji natongkoki injo sidakkata dosata 11 bulan yang lalu. Itulah makna, "Man shama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Punna nia'ki a'gau' baji', insya Allah natongkoki injo dosata 11 bulan yang lalu. Tetapi maeki kummotere', punna injo le'baki assidakka, tea' maki poeng u'rangi injo passidakkata. Iamintu nanakana tu toata riolo, "Oh ana', a'gau' baji' mako mange, sa'genna nukaluppai panggaukang baji'nu, sampai engkau lupa perbuatan baikmu." Karena ngapai? Punna nikaluppai injo gau' bajika, mungkin tena nipau-pau, karena nikaluppai. Kapang-kapang kiu'rangi, boleh jadi anjo gau' bajitta se're dusunga ngissengi. Ka'de' teai intu nakke ambantui anu ri Rumallanga nakulle mate cipuru', tena nanganre danniari, guguruki injo pahalata punna niaki kipau-pau. Jadi, tabe', sebagai kesimpulan, maki naki ibadah ikhlas karena Allah, teai karena erottaji nikana, teai karena erottaji nipalece, tetapi ikhlas karena Allah, insya Allah kita akan mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya akhiri dengan ucapan, "Fattaqullaha mastata'tum, billahi fi sabilil haq." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.